Danki, minister. Tambe un remarke ku nos por a tuma nota, nos a mira hopi di lokual ta Erasmus Plus ta traha hunto ku Kolegio Arubano, EPI, ku SKOA, pero asina tin un falta di lokual ta skolnan públiko. Tin un motibu kon bin esaki? Mi ta kòrda hasi full un kongreso i aparentemente skolnan públiko kisas no ta hasiendo uso di lokual ta benefisionan, di lokual ta interkambionan ku tin ku Erasmus Plus. No, esei ta korekto. Berdaderamente ta un bon mester ta kapasitá pa por yena e aplikashonnan aki, ku un kaminda toch basta pisá pa kana. Nos sa ku algun un grupo di dosentenan di SKOA a krea un ekspertisio riba esei, un di nan ta di Pius de Tiende School, ku nos ta apresiá, nos a sinta diferente biaha ku nan i nos ta apoyá nan tambe mas ku klaro. I lamentablemente por ta den e kring di DPS scholen esei no tabata e kaso te ku ainda. Bèrdat ta ku Erasmus Plus aki tambe ta pa hopi proyektonan no na Hulanda pero hustamente pafó di Hulanda i huntu ku Robert Dijkgraaf bia pasá nos a trese por ehèmpel un proyekto ku yama Studie Succes. Mi ta kòrda si boso por a sigui esei unda e mobiliteit entre studiantenan di e kuatro paisnan por mobilisá bai un luna lès na Hulanda bin bèk ku e mesun opleiding ei ta konta. Esei nos ta yama Studie Succes. Pa esei nos lo a bin ku un tipo di beurs ku Hulanda lo aloká un mei miyon euro pa kumsa i esei si ta destiná hustamente pa Hulanda pasobra Erasmus Plus por ehèmpel no ta brinda e posibilidat pa Hulanda. Pero e dosentenan di DPS lo mester krea sierto ekspertisio pa por apliká pa esakinan i nan tambe lo por hasi uso den futuro.